ကိုကျင်းတဲ့ကောင်းတာပြီးတော့တစ်ခါသားပုဂ္ဂိုလ်ကြီးအလုံးဒုက္ခပေးတဲ့ကျဉ်းကျဉ်းတန်တန်စောစောကားကကိလေသာတွေလည်းတော့ဖြစ်ခွင့်မရပဲနဲ့ငြိမ့်နေတာအလုံးကောင်းတာပဲကိုယ်မှလည်းသိက္ခာမကျသူတော်ဘာလည်းပဲကိုယ်အတွက်နဲ့ထိခိုက်နေတာကိုယ်စီစင်းရဖြစ်ဖို့ဆိုတော့ဒီရှိကတော့ကောင်းနေတာလက်တွေ့လည်းအမှန်ကြတယ်ဒီလာလေးတစ်ခုနဲ့စဉ်းစားရင်ပဲတော်ကိုကျင်းတဲ့ကောင်းတယ် Out of the four kinds of object observation, as we already mentioned, the object of the body, object of feeling, object of the mind, and general objects, you just choose one of them and focus your attention with mindfulness on the immediately arising object for the practice of the way of mindfulness, Satipatthana. By this, one is said to be sustaining basically the morality group. Automatically involved. If one is not mindful and leave the mind uncontrolled, under strain, then one may be transgressive physically, verbally, indulging in false speech, harsh speech, malicious talk, meaningless talk at least. Now you are living with deep mindfulness, not being alienated from mindfulness. There is even if there is an occasion to say something false, there will be no false speech, and there will be no harsh speech, no malicious speech, and no meaningless talk. So also physically, since we are living with mindfulness, sati, there will be no physical transgressions such as killing, stealing, sexual misconduct, and even here, we are abstaining from even sexual relations, so we are much purer. Now we are sustaining morality, reinforced with the mindfulness, sati, to become our behavior, physical or verbal behavior, will become very pure. So, since we are also in a retreat, we are said to be sustaining the Sama Ajiva, that is a part of right livelihood. So if you just think about it, reflect upon yourself, about your practice, about your morality, you will be very, very much satisfied. If you are not mindful, and if you only break or weaken your sila, morality, and transgress and commit transgressive behavior by body and speech, then of course you will not be able to undertake this practice. Because you are mindful, you are sati, you are able to sustain morality automatically, so that your physical verbal behavior becomes pure and noble, and then you are not harming others with afflictive states, and they are said to have ceased to exist. In this way, you are not defiled, you yourself are not defiled, at the same time you are not harming others. On the ethical level, the self-protection safeguards others, moral self-protection safeguards others. So basically, the ground is said to be laid of other disciplines. So just with the practice of sila is very satisfying. ဒီတော့ထင်ရှားပေါ်လာတဲ့ရှုခွင့်အာယုံစီရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးရောက်သွားအောင်ပုံမှန်ချုပ်မြုပ်မှန်ပေါ်အားစိတ်တဲ့သဘောလေးရှိပါတယ်။သူ့ကိုတော့စအခေါ်နဲ့သမ္မာဝါယမခေါ်ပါတယ်။ချုပ်မှန်ဆိုအားစိတ်ခြင်းရှုခွင့်အာယုံစီရှုမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်သွားအောင်တွန်းပို့တဲ့သဘောပါပဲ။အစပြုတွန်းပို့တာရှိတယ်။တကယ်ကျုံလာလို့ရှိရင်တစ်ဆင့်တိုးပြီးတော့တွန်းပို့တာရှိတယ်။အစင်းတွန်းပို့တဲ့သဘောလေးကိုရေးနဲ့တွန်းပို့တဲ့သဘောလေးကိုဒါသမ္မာဝါယမမက်ဆေ့ခေါ်ပါတယ်။သူဖြစ်နေလို့ရှိရင်စိတ်ထဲမှာဖြစ်နေတဲ့ကြာကတော့အစရှိတဲ့ကိလေသာတွေလက်မခံဘူးသူကစိတ်ကြီးရှုခွင့်အာယုံကနေရာရတော့ပြုလုပ်ပြီးတော့စိတ်ကြီးနေရာရသွားတယ်အတဲကောင်းသွားတယ်တဲကောင်းတော့တယ်တော့
စိတ်ထဲဖြစ်နေတဲ့ကိလေသာကိုလက်မခံပေရခေါ်ပါတယ်တော့ဖြစ်တဲ့တန်တန်နဲ့ကြောင်းရဆိုင်ပြီးတော့မလွတ်တမ်းမှတ်နိုင်ရေးအတွက်ကြောင်းရဆိုင်ပြီးနေတော့ဆွဲဆွဲမြဲမြဲရှုနေတာဒီကတတိယလက္ခဏာကိုပြောတော့ပါတယ်ကက်ကလေးချက်ကလေးနေအောင်လို့အာယုမိတာဒီအစိတ်ကတည်းကကတ်တယ်ဒီလေးဖြစ်လာတယ်အဲဒီတတိလေးကစိတ်အစဉ်မှာကိလေသာမဝင်ရအောင်ပေါ့လေသူကကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ပေးလိုက်တယ်အဲဒါသမစတိခေါ်ပါတယ်ကြောက်မှန်တဲ့အမှတ်ရဖို့ဆွေးမြဲစွာရှုမိရအာယုမှာစိတ်ကလေးတစ်ခဏတစ်ကြိမ်ကြစုစီလေးဖြစ်သွားပါတယ်ကြိုက်ကျဲမသွားဘူးအဲဒါသမารိခေါ်ပါတယ်သူဖြစ်လာတဲ့အခါမှာစိတ်ကိုထားရမှာတီးငြိမ်စုစီလေးဖြစ်အောင်သူကပြုလို့ပြည့်နိုင်စွာရှိပါတယ်ဆိုတော့စိတ်လေးကြိုက်ကျဲပြီးတော့မသွားတော့စိတ်အုပ်စုမကွဲတော့သမဝေမမေခင်ကဒီကိလေသာလက်မခံပယ်လှန်တယ်သမစတိမေခင်ကစိတ်ရှင်ကိလေသာမွေရအောင်ကာကွယ်ပြီးတယ်သမစတိသမာဓိမေခင်ကစိတ်ကြိုက်ကျဲမသွားအောင်စုစီဖြစ်လို့ပြီးတယ်တစ်ချက်ကမှဝိရိယစတိသမာဓိခေါ်တဲ့ဒီစိတ်ဆွမ်းအားလေး၃မျိုးဖြစ်နေရင်ဒီမိနစ်ဆိုတွေ့ကြည့်ပေါ့ဒီပေါင်း60ပဲဒါမိနစ်ဆို300ပဲတဏှာကြီးဆိုလို့ရှိရင်3600ပဲဘယ်လောက်ကောင်းလဲတော့အဲ့ဒီခိုက်တမှာစဉ်းစားကြည့်တယ်ကာမဂုဏ်အာယုန်တွေကိုလိုချင်တဲ့တတ်မဲ့တဲ့ຢာကဖြစ်သလားဆိုတော့ဒီစိတ်ကလေးဖြစ်နေတဲ့အခါမှာမပေါ်ဘူးမကျင်းတဲ့ဒေါသဖြစ်သလားဆိုတော့ဒါလည်းမပေါ်ဘူးစိတ်ထဲဖြစ်နေတဲ့အညီကြီးပြီးညဉ့်ညမ်းဖို့လေဖြစ်ခွင့်မရတော့ဘူးစိတ်ထဲဖြစ်နေတဲ့ကိလေသာတွေကိုပါဠိလိုတော့ပရိယုဌာဏကိလေသာခေါ်တယ်ဒီထဲမှာတောင်းကြနေတယ်စိတ်ဖြစ်တော်တဲ့နည်းနဲ့ထိန်းချုပ်မထားရတဲ့တောင်းကြနေလို့ရှိတယ်တစ်မျိုးပြီးတစ်မျိုးဟာမနာရဖြစ်နေတာဒီဝိရိယသတိသမာဓိခေါ်တဲ့စိတ်ဆွမ်းအားလေးဖြစ်နေတဲ့ခိုက်တာမှာအဲ့ဒါကြီးဘာမှဖြစ်ဖြစ်စိတ်ထဲမှာစိတ်ကြီးတန့်ရှင်းနေတာပဲအပြစ်ကျင်းနေတာပဲအပြစ်ကျင်းတဲ့ဆိုဒီစိတ်နဲ့စိတ်ထားဟာဒါအစစ်မြင့်နေတာဒီမှာကောက်ပါလေတော့စိတ်ထဲဖြစ်နေတဲ့ကိလေသာတွေခါလဲဖဲနေတာပဲတော့အခြေခံတီလာနဲ့ကိုယ်ဝန်းလုံးကိုစင်ကြဲတဲ့အပေါ်မှာလူပိသသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုဝိရိယစတိသမာဓိဒီ၃မျိုးစိတ်ဆွမ်းရည်ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာလူလိုတတ်မှတ်ခြင်းစိတ်ထားတတ်သွားတယ်တီလာကအခြေခံလူနဲ့တူအောင်ဝိရိယစတိသမာဓိခေါ်တဲ့ဒီတရား၃မျိုးကလူလိုစိတ်ထားတတ်အောင်ပေါ့ဖန်တီးပေးနေတာပို့ပြီးတော့ကောင်းသွားပါတယ်ကိုမှုလှပေါ်မှာစိတ်လှလေးရှင်းလိုက်တယ်ဆိုတော့အလှပေါ်မှာအရင်ရှင်းဆိုတာပေါ့စိတ်ပို့ပြီးတော့ဖြည့်သွားပါတယ်In order to be able to be mindful of the arising object or know the object, you got to apply energy, a driving force, directing your mind towards the object of observation, so that you'll be able to sustain your mindfulness on the object of observation. And this energy, heroic energy, is known as Samma Vayama, making up part of right effort, right energy. This is in essence a driving force. And this driving force is of three grades, namely, as I already mentioned yesterday, the initial launching energy, the step-up energy in order to overcome difficulties, and the final energy in order to realize the goal. These are the steps of heroic energy, and this part is known as Samma Vayama, making up a part of right energy. If this wholesome state happens, then the afflictive states, namely raga, dosa, craving, aversion, are not accepted. By not accepting, they are said to be abandoned or overcome, because the mind has taken its place on the object of observation. The mind is said to be occupied by the mindfulness. So, because the mindfulness is
closely established, firmly established on object observation, these afflictive states will not arise. The impurities are not given a chance to arise. So with the sustained mindfulness, this mindfulness is known as Sammasati Bhaganga, the path of right mindfulness. As you practice, you are able to sustain your mindfulness as you apply your energy. So with the Sammasati Bhaganga, the path of right mindfulness, your mind is said to be protected from the entry of the kilesa, from attack by kilesas, afflictive states. And with the sustained, as the mindfulness is sustained on object observation, your concentration is bound to deepen momentarily, moment by moment. In this way, the mind will not scatter, and it will only fall calm and collected on the arising object. This is Sammasamadhi Bhaganga, the path of right concentration. The mind is said to be collected and pinpointed at the place where you want it to do so that there will be no scattering of the mind. With the Samma Vayama Bhaganga, the path of right energy, kilesas are not accepted, instead they are abandoned or overcome. And with the Sammasati Bhaganga, the path of right mindfulness, your mind is protected from attack by the afflictive states, kilesas. And with the practice of Sammasamadhi Bhaganga, the path of right concentration, your mind is said to be collected, consolidated, and your mind becomes free from scattering. And your mind does not scatter elsewhere. So if you practice this for 1 second, for instance, if you apply these 3 wholesome states, namely Variyasati Samadhi, energy, mindfulness and concentration, if with 1 minute, 60 seconds, or the 1 second application, you are bound to be applying. The mindfulness is said to be applied, cultivated for 60 times. In 5 minutes, 300 times, 300 moments, your mindfulness will arise with application of Variyasati Samadhi. And in 1 hour, you can just imagine. So how wonderful it is if you just think about it. And if you just imagine, at this stage, can there be any attack or entry by the sensual objects, sensual pleasures or worldly pleasures, which is raga, craving, or lust? There cannot be any lust arising in your stream of consciousness. And can there be any aversion as a result of the undesirable object? There cannot be at this moment. So there will be no impurities. Impurities will not have a chance to arise in stream of consciousness, so that you are free from these kilesas, obsessive defilements, known in Pali as Pariyotthana kilesas. And in this way, with the application of the 3 wholesome mental states, Variyasati Samadhi, your mind will become, there will be no obsessive kilesa, obsessive afflictive states, and your mind will become pure, blameless. And then if you are blameless and cultured, your mind will become livable, and this way you are said to be uplifted, because you have overcome, or you got rid of the obsessive kinds of defilements. So like with Sila, you are pure by body and speech, you become the worthy human being. And with the purity of the mind at this stage, being free from obsessive defilements, you are said to possess the real human mentality. So on top of the physical beauty, you are adding the mental beauty, so that you become more and more cultured. အဲ့ဒီလိုစိတ်ထဲဖြစ်နေတဲ့ညဉ့်ညမ်းမှုစိတ်ညဉ့်ညမ်းမှုတွေကိုသူက
ဖြစ်ခွင့်ရအောင်ပေနှိမ်စွမ်းပေါ်စွမ်းတတ်တယ်လို့ရှိတယ်ထဲလက်ထဲမြတ်လောက်ကောင်းလာပဲအဲ့ဒီလိုဖြစ်အောင်လည်းပဲလိကျင်ပေးနေရတာပဲလို့အဲ့ဒါကိုပဲစိတ်ခါခေါ်တာပါသိကြရတဲ့ဟာကစိတ်ခါခေါ်တာဒီလိုစိတ်နဲ့စိတ်ထားရည်စက္ကတကဖြစ်အောင်ဆိုရင်လိကျင်လုပ်ပြီးစိတ်ခါခေါ်တာဒီစိတ်ခါပြည့်စုံသွားတော့စိတ်ထဲဖြစ်နေတဲ့ကိလေသာတွေကိုသူကပြည့်တင်တန်ရှင်းအောင်ယဉ်ကျေးနေရအောင်ပြုလုပ်ပေးပေါ်ရတဲ့အတွက်ဒီသာသနာလို့လည်းခေါ်ပါတယ်သမာဓိသာသနာခေါ်တာပါသမာဓိသာသနာလည်းဖြစ်သွားပါတယ်အဲ့ဒီသုံးမျိုးကိုပဲစိတ်ထဲဖြစ်နေတဲ့ကိလေသာတွေကိုငြိမ်းအောင်ဝတ်အောင်ပြုလုပ်ပေးတတ်တဲ့အတွက်ဒီကိုတနည်းသမထလို့ခေါ်ပါတယ်သမထဆိုတာတတိလွတ်နေလို့ရှိရင်ဝိရိယမရှိတတိလွတ်ပြီးတော့စိတ်ဆူဆီးပြဲနေလို့ရှိရင်စိတ်ထဲမှာတောင်းကြနေတောင်းကြနေအနိကကြောက်စရာအကောင်းဆုံးပေါ့ဆက်ညင်ပဲစိတ်ဉာဏ်ဖို့တွေကိုသူကငြင်းအောင်ဝတ်အောင်ပြုလုပ်တတ်တာပေါ့လို့သူသမထလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီတော့သမထအထူတောင်းဖို့မလိုတော့ဝိရိယစတိသမာဓိကိုပေါက်ဆက်ပြီးတော့ပေါ့ဒီသမာဓိခန္ဓာလို့လည်းဒီလိုလည်းပဲခေါ်ပါတယ် Now this the practice of Vipassana Samadhi tends to remove impurities and it is most effective in removing the obsessive defilements. In this way your mind becomes pure or free from impurities. So this is very much desirable. One has got to undertake the practice or train oneself in order to be free from obsessive defilements. And this is hence is known as Seika. Seika means training, and this has to be practiced repeatedly. Hence, again, the training, Seika. If one is fulfilled with this training, then one becomes pure, free from obsessive defilements, pure, blameless, cultured, gentle, and hence this is known as Sasana. So this also is called Samadhi Sasana, the dispensation of concentration, or concentration dispensation. In a sense, it subdues the three constituents of this Samadhi Seika, Samadhi group, concentration group, so that you are free from obsessive defilements. Hence also it is known as Samatha, because it subdues or overcomes the obsessive states, defilements. So if one does not practice these three wholesome states, namely Vipassana Samadhi, then one will become obsessed with defilements, and this is very dangerous, close enemy. So with the practice of Vipassana Samadhi, they are said to be subdued and tranquilized. Hence, it is not necessary to purposely practice samatha, tranquility, or tranquility practice or tranquility training. Hence, and also this group, Vipassana Samadhi, this group of Vipassana Samadhi is also called Samadhi Khanda, the group of concentration or concentration group. အခုပြောခဲ့တဲ့ဝိရိယစတိသမာဓိခေါ်တဲ့စိတ်ဆွမ်းအားသုံးမျိုးစိတ်ထဲဖြစ်နေတဲ့ညီညွတ်မှုတွေကိုသူကတားနိုင်တယ်ပယ်နိုင်တယ်စွမ်းတတ္တိရှိပါတယ်ခြေလေးထင်မြင်ပါတယ်အဲဒီလိုစွမ်းတတ္တိရှိထင်မြင်တဲ့တရားတွေမိမိတဏ္ဍာမှာဖြစ်ပေါ်စေတတ်တဲ့တရားလို့ခေါ်ပါတယ်အဲဒီဖြစ်ပေါ်စေတတ်တဲ့တရားကိုဖြစ်ပေါ်အောင်လို့ပေါ်ရင်အာယုံကိုမလွတ်တမ်းမှတ်နိုင်ရေးအတွက်ဒီစိတ်ကြောင့်ရထားပြီးတော့တွဲမိစွာရှိတယ်ရှိရအောင်လေးပါစိတ်ကလေးတစ်ခဏခဏစိုက်ကြဘာဝနာခေါ်ပါတယ်အဲတော့သမာဓိဘာဝနာလို့လည်းပဲဆိုနိုင်ပါတယ်ဒီလို
these three mental powers or forces, namely Viriya, Sati, Samadhi, energy, mindfulness and concentration, are very effective or most effective in removing the obsessive defilements from your mind, and these are the states which should be developed and developed repeatedly. So by sustaining your mindfulness with energetic aim, with sustained mindfulness, your concentration deepens, and hence with the application of the Viriya, Sati, Samadhi, your concentration can deepen, and your mind will fall calm and collected on the object of observation. Hence, it is known as bhavana. So this practice of Viriya, Sati, Samadhi is also called samadhi bhavana, the development of concentration. ငငယ်ပေါ်တဲ့အာယုံနဲ့ရှိမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့ထိထိမိမိဖြစ်ရတဲ့ကြံရွယ်တဲ့သဘောနဲ့မှန်ကန်စွာကြံရွယ်တဲ့သဘောလေးပါပါတယ်။တနည်းအားဖြင့်ချိန်ရွယ်တဲ့သဘောပေါ့။စူးစူးစိုက်စိုက်နဲ့ချိန်ရွယ်တဲ့သဘောပါပါတယ်။အဲဒါသမာသင်္ကပ္ပခေါ်ပါတယ်။မှန်စွာကြံရွယ်ခြင်းမှန်စွာချိန်ရွယ်ထားခြင်းစူးစူးစိုက်စိုက်နဲ့စံသဘောပါတယ်။သူရဲ့စူးစိုက်စိုက်ချိန်ရွယ်ထားမှုကြောင့်စိတ်ဟာတခြားတော့ချော်ထွက်မသွားပဲနဲ့ကိုယ်မှန်းရချိန်ရအာယုံမှာပဲဒီမှာစူးဝင်ပြီးတော့နေတော့တာပဲခွင်ကြစူးဝင်ပြီးတော့နေတော့တာဒီကလေးကတော့ကိုယ်လုံးနေလို့ဖြစ်တယ်လုံးလုံးချုံချုံဖြစ်နေတော့ကာမဂုဏ်အာယုကြံစည်တဲ့ကာမဝုတ္တဆိုလည်းပဲပေါ်မလာဘူးဒါသူတော်ဘာဖြစ်စီတူတဲ့ယဗရဝိတ္တအကျံဆိုလည်းပေါ်မလာသူတော်ဘာဒုက္ခပေးလို့တဲ့ဝိသဝိတ္တကဆိုတာအဲ့ဒါလည်းပေါ်မလာတော့လွဲဖားတဲ့ရည်ရွယ်ချက်အဆိုးတွေဆိုလို့ရှိရင်ဖြစ်ခွင့်မရပဲနဲ့ငြိမ်ပြီးတော့စိတ်ကလေးဟာရှုခွင့်အာယုမှာပေါ့တယ်ဝင်ကြကိုလိုလိုဖြစ်သွားတယ်အဲ့လိုဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့လည်းထိထိမိဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့ဝင်အောင်ဆိုပြီးတော့လည်းမှန်ကန်တဲ့ရွယ်စုချက်ကလေးရှိနေတာသူရဲ့ရွယ်စုပေးမှုကြောင့်ရှုခွင့်အာယုထဲမှာရှိတဲ့စိတ်ဝင်ကြဝင်သွားတော့ပေါနာလေးပေါ်ဝင်သွားလို့ရှိပေါနာသိတာပိနာလေးပေါ်ဝင်သွားပိနာသိတာတောက်တဲ့လှုပ်ရှားတဲ့သဘောလေးတွေကိုဒီစိတ်ကလေးဝင်သွားလို့ရှိတောက်တော့တင်းတော့လှုပ်သဘောလေးတွေဒါလေးတွေသိတာတော့ပူဓာလေးတွေစိတ်ကလေးဝင်ကြရောက်တော့ပူဝမ်းသိအေးဓာလေးပေါ်စိတ်ကလေးရောက်တော့အေးမှသိတာပဲသဘောလေးတွေသိတာပဲဒါမှန်ကန်စွာသိတာပဲလို့သမာဓိရှိမယ်ကိုခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီသမာသင်္ကပ္ပနဲ့သမာဓိထိဒီနှစ်မျိုးကိုတော့ပညာခန္ဓာပညာအုပ်စုတရားလို့ဆိုပါတယ်သူဖြစ်လာတဲ့အခါမှာကိလေသာအငုတ်ပါတခဏတခဏပြုတ်သွားတယ်ကိလေသာမျိုးပါတခဏတခဏပြတ်သွားတယ်ဒါဘာမှမရှိတော့အဲ့ဒီကိလေသာအငုတ်ကိုအနိစ္စယကိလေသာလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီအနိစ္စယကိလေသာအငုတ်ပါတခဏပြုတ်သွားတယ်ပြီးတော့ပါကြံသေးတော့သီလမဲ့ခင်တဲ့ဥဒိကမကိရိတာတွေကင်းသွားတယ်ငြိမ့်သွားတယ်သမာဓိမဲ့ခင်တဲ့စိတ်ထဲဖြစ်နေတဲ့ပရိယုသနာကိရိတာတွေငြိမ့်သွားတယ်ပညာမဲ့ခင်တဲ့ကိရိတာအငုတ်ကိရိတာမျိုးပါပြုတ်ပြတ်သွားတယ်ဘာကျန်တော့ကိရိတာတွေကြားလာတဲ့ကိရိတာတွေဘာရှိတယ်ဆိုရှင်းမလိုက်တာအဲဒါကသာပြီးတော့အပြစ်တည်ကင်းတန်ရှင်းပြီးတော့ပို့ပြီးတော့အရှင်းမြတ်လာတယ်ပို့ပြီးတော့လည်းကိရိတာနှုတ်ကုန်းကိုဖြုတ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ပို့ပြီးတော့လည်းလေးနဲ့လာတယ်ကွာဒီတော့ပေစရာအကျအလအနုကိရိတာ၃မျိုးပေကြောင့်သီလသမာဓိပညာသိက္ခာ၃ရပ်နဲ့ပယ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ဘာမှစိတ်ညဉ့်ညမ်းဟောရင်ညဉ့်ညမ်းမှုကိရိတာတွေပေါ်မလာတော့ဘူးခိုက်တညဉ့်ညဉ့်သွားတာပဲဘယ်တော့ကောင်းလဲဆက်ကြည့်ဖို့So one has got to aim one's mind to the object of observation so that one will be able to sustain one's mindfulness on the object of observation as it arises, so that so as to be concurrent with the object. And this is known as Samasankappa, making up the right of
the path of right thought or aiming. It is a jhanic factor, thought or aiming. And as one aims one's nodi mind with object observation, mind will not go or wander away from the object. It will only fall calm and collected on object observation concurrently, consistently, as though the nodi mind is properly secured on the object, in object. So there will be no harmful, no immoral thoughts arising in you, such as kama videka, the sensuous thoughts, or thoughts of sensual pleasures. There will be no thoughts of ill will, vyabhada videka, and there will be no thoughts of doing harm to others, vihimsa videka. In this way, one will be free from these harmful, from these unwholesome or immoral thoughts, if one is able to aim one's nodi mind to the object of observation so as not to overshoot or not to miss or not to become scattered. And in this way, the mind is, the nodi mind is said to be secured, properly secured in the object of observation, and the mind will be concurrent. The nodi mind will be concurrent on the object, and as the nodi mind is concurrent, there is bound to be concentration of the mind falling calm and collected in a pinpointed manner on the object of observation concurrently. And then just imagine at that moment, if one is able to penetrate or concentrate on the rising of the abdomen, one is bound to know the realities of rising or the nature of rising. If one is able to penetrate the falling object, then one is bound to know the nature of falling. If one can be concurrent with the consistent with stiffness, tension, and movement, one is bound to know these sensations, these essential characteristics as they rise. Same thing goes with heat, cold. If you are able to pinpoint on these objects, heat, you're bound to know the nature of the heat. If you are you're able to follow cold or warmth, you're bound to know the nature of cold or warmth. So you come to know the nature, the essential characteristics of the objects that you note. So you come to understand the nature of objects. This is a right understanding or right view. This is samadhi meganga in Pali, meaning the path of right understanding or right view. So in this way, these two factors or elements, namely samasankappa and samadhi. Now, these two constituents make up this Pinya-khanda, a group of wisdom or wisdom group, by which one can remove the latent tendencies of defilements on a part-time basis, at the moment of the practice, and all these dormant types of defilements are said to be removed at this stage. So, in Pali we call anusaya kilesas, the dormant type of kilesas, and they are said to be removed. If one is removed the dormant or latent tendencies, anusaya kilesas, then there will be nothing left. No more kilesas left in us. And with the sila meganga, the morality path or morality group, we are free from the transgressive types of defilement. In Pali we call vitekama kilesas. And with the practice of samadhi meganga, the concentration path, we become free from the obsessive types of defilements, pariyotana kilesas. And finally, with the practice of penya meganga, the wisdom path, or wisdom group, we uproot the defilements
latent tendencies, dormant tendencies to the point of no return, at least, of course, in the case of Satipatthana, at the moment of practice, there will be nothing left. In this way, the three forms of kilesa, three grades of kilesas, namely gross, medium, and refined forms, are said to be overcome or abandoned with the practice of the three trainings: Sila, Sikha, Sila Meganga, the morality path, Samadhi Meganga, the concentration path, and Penya